Амар мэндэ, хүндэтэ манай телевизор харагшад, хүндэтэ «Бүргэд» дамжуулгын үзэгшэд. «Бүргэд» дамжуулгаа эхилхэмнай. Июлиин 5-да манай федерациин гэшүүн, барилдаанай мүрысөөнүүдтэ ото дэмжэжэ, барилдаашадуудыемнай ото мүнгөөр хангажа дэмжэжэ байдаг манай дүтэ нүхэр Баатаржаб Дабаевич Бальжинимаевай түрэһэн үдэр. Тиигээд мүнөө бүхы буряад барилдаашадайнгаа зүгһөө, Баатаржаб Дабаевич, танаа 50-дахи түрэһэн үдэрөөртнай халуунаар амаршалнабди. Тиигээд ажалдатнай амжалта, гэр бүлэдөө зол жаргалтай, ажал хэрэг һайн, олон нүхэдтэй, иигээд лэ барилдаагаа дэмжэжэл, сугтаа иигээд саашаа үндэр амжалтануудта ябаял даа гэжэ хүсэхэ байнабди. Түрэһэн үдэрөөр, Баатаржаб Дабаевич. Мүнөөдэрэймнай дамжуулгын айлшан, без пяти минут гэдэгбди, мастер спорта международного класса Болот Батоев. Сайн байна, Болот. Сайн байна. Сайн. Манай Буряад ороной юрэнхылэгшын шангай турниртэ түрүү һуури эзэлжэ, алта медаль абаад, иимэ гоё поястай боложо, гоё медальтай. Энээгээршни үшөө дахин амаршалнабди. Баярлалаа. Тиигээд энэмнай ганса алта медаль, пояс хоёр бэшэ. Манай турнир мүрысөө шүүһэн тамиршад 15 гүрэн байхадань, олон уласай спортын хэмжээнэй мастер болодог. Тиигээд энэ пандеми болон СВО юумэнһээ боложо, манай гүрэн үсөөн айлшадтай болоһон байна. Тиигээд мүнөө Министерство спорта Российской Федерации энэ положени юумэ нэгэ жаахан ондоо болгожо, международный мастерые шүүһэн хүнүүдтэ үгэхэ гэжэ шиидхэбэри бэлэн боложо байна. Тиигээд энээниие саашаа хуу һайн бүтэхэ гэжэ һананабди. Тиигээд лэ международныйгаа саарһаяа үнэмлэхэ абахадашни, тиигээд тон тодорхой тэрээн тухай хөөрэлдэхэбди. Мүнөөдэрэй үеэр Болот Батоев ехэ гоё барилдаа харуулжа, юрэнхылэгшын турнир дээрэ харуулаад, тиигээд дүүрэхэдөө яагаад иигээд, тэрэмнай юун гэжэ жест байгааб гэжэ манай үзэгшэдтэ хөөрэжэ үгыш даа. Турниртэ шүүхэдээ улай баярланаб. Тиигээд болельщигууд олон байна. Тиигээд жест, зүрхэнһөө бүхы һайниие, яаһанай дохёол даа. Шамайе ганса энэ мүрысөөн дээрэ бэшэ, бүхы урдахи мүрысөөнүүдтэ дэмжэжэ байһан хүнүүдтэ иигэжэ дохёогшо. Тиигээ. Юундэб гэхэдэ, Болот Батоев иигээд энэ Байкал Опен мүрысөөн дээрэ барилдаад, тиигээд энэ барилдаанайнгаа, но, ородоор хэлэхэдэ, карьераяа дүүргээб гэжэ хэлээ болонош, аха? Но, карьера дүүргээ как профессионал. Юунэй болоо һаань, бага сага местный, бага сага турнирта гаража ябахаб гэжэ һананаб, бэе бараг һаань. Шам шэнги техникэтэй, иимэ ехэ туршалгатай, опыттой хүнүүд залуушуулаа һайнаар өөр дээрээ ургуулха гэжэл уялга байна ха юм даа. Багшанарайнгаа харуулһан юумэ, өөрөөшье олоһон, эндэ тэндэ хараад, өөрөө хэжэ һураһан юумэнүүдээ дүү хүүгэдтээ. Тиимэ бэзэ? Тренировкада ошоходоо хото, ну, залуу хүүгэдтэ энэ тэрэ юумэ харуулхаш, хөөрэхэш, взаимообмен гэдэг гү даа, энерги. Аха. Но саашаа иигээд дэлхэйн барилдаан юумэнүүдтэ барилдахын түлөө асар ехэ ажал хэгдэнэ ха юм даа. Тэрэниие мүнөө тиимэ ехээр хэхээ болёод, мүнөө өөрөө ажалда орожо, иигээд ажалаар ябаа һаа гэжэ һананаш, аха? Би 17 ондо дүүрээ гэжэ һанаад, баһа ажалда ороһон би. Юу, Росгвардия, ОМОН. Тэндэ 4 жэл хүдэлөө. Тэрээн соо, 4 жэл соо хүдэлһэн соогоо досоомни баһа гал аһаал даа. Барилдаанай. Досоомни нэгэ юумэ дутуу хэгдээд байна. Дутуу хэгдэһэн шэнги байна, тиигээд. Командирнуудта зэлэйхөөр ханданаб, баярланаб. Тэрэ үедэ бага сагашье һаа тренировкада ходо таяжа байгаа. Нэгэ 3 жэл хүдэлөөд байхадаа хүсэн байна гэжэ почувствовал. Тиигээд не добираю гэжэ объём тренировкада. Тиигээд ОМОН-до командиртаяа хөөрэлдөө, международный охранный ходо тренировка хэхэмни гээд, тиигээд болёо би ажалһаа. Тиигээд болёод, 2 жэл тренировка хээ, форму набрал, тиигээд лэ. Лэхэр. Тиигээд лэ турнир талантайгаар шүүгээ даа. Нэнэ урда Ярыгинай турнир дээрэ гурбадахи һуури эзэлээш. Нёдондо жэл, аха? Нёдондо табадахи болоһон би. Урдын хэды? Хоёрдохи би, табадахи болоһон би. Ярыгинда. За выход в финал хоёрдохи шүүгдөөм би. Зэлэйхөөр шүүгдэнэй һүүлээр зэлэйхөөр досоо яана. Ломается хүүдэр. Бишье баһа тэндэ яагаа. Но, тиигээд. Урмаа хухараа. Урмаа хухалаа. Һүүлдэнь лэ шүүгдөөд, эндэ тэндэ эмоци гаргангүй, хэнишье виноват гэжэ яангүй. Өөрөөл бүхы юумэ. Сухал байха, шүүгдөөд байхадаш. Сухалаа правильное направление оруулаад ябаха надо. А так, эндэ шүүгдэхэдөө эндэшни иишэ тиишээ, залуу хүнш. Би баһа залуу байгааб. Шүүгдэхэдөө энэ тэрэ юухэн энергимни нүү тиишээ гаргадаг байгаа гэжэ һананаб. Шүүгдөөд, тиигээд бэлэдхэл юумэ. Бэлэдхэл юумэ. Анализ хээд, приёмууд дээрэ хүдэлөөд лэ. В психологическом плане, на самом деле, барилдааншье ганса хүсэнэй юумэ бэшэ, ухаанай, психологи үзэлэй ехэ юумэ байна. Тии, олон барилдаанууд, мүрысөөнүүдтэ барилдаа ха юм шта. Би манай барилдаанда дуратайшуулай, барилдаашадай зүгһөө шамда ехэ баяр хүргэхэ байнаб, энэ ехэ ажал хээш. Баярлалаа. Хэдытэйдээ барилдаанда ороһон? Барилдаанда долоотойдоо ороһон би. Ахаймни барилдаан, Баатар Батоев. Мастер спорта. Тии, долоотойһоо мүнөө? Мүнөө 30-тай. 30-тайб. 30-тай. 23 жэл соо иимэ ехэ ажал хэбэ ха юм шта. Тиигээд би шамайе мэдэнэб, ажал хэхэдээ ханшайгаа шамаад лэ ехээр ажал хэдэг байгааш. Бэлэдхэл дээрээ тон һүүлшын үлөөд, вот Арсалан Будажапов, та хоёр тэрэ үедэ, тон түрүүн Агада интернат нээгдэхэдэнь тиишээ ерээд лэ. Бүхы залуу хүбүүдые, таанадһаа залуу хүбүүдые бултыень хуу дахуулаад, өөрынгөө жэшээ дээрэ хуу харуулжа ябаа ха юмта. Иигэжэ бэлэдхэл хэхэ хэрэгтэй гэжэ. Юундэб гэхэдэ, ши өөрөө Россиин залуушуулай мүрысөөндэ хоёрдохи болоһонш, Ага дээрэ. Үгы. Ага дээрэ гурбадахи болоһонш, а? Но, Ага дээрэ гурбадахилаан, Дагестан дээрэ хоёрдохилаан. Дагестан дээрэ хоёрдохи болоһонш, а? Тэрэ гурбадахи боложо байхадаа Ага дээрэ барилдаан болоод, тэрэ Гамлет Рамоновтай за выход в финал барилдажа байгаад, ехээр шүүжэ байхадашни, тэрэшни иигээд мэдээгээ алдаһан болоод унаад, аха. Мэдээгээ алдаад унаа. Унаа. Но, тиигээд. Тиигээд бүхы хүниие хуу мэхэлээ. Унаад хэбтээд амаржа байһан байгаа. Амаржа байһан байгаа. Юундэб гэхэдэ, эмшэ гүйжэ ерэхэдэнь, яажа байгаа гээ юм даа. Нюдэниинь нээгдээтэй ямаршьегүй хаража. Тиигээд бүхы хүн хуу нэмнэ мэдээгээ алдахи гээд хуу гүйлдэжэ, гүйлдэжэ. Тиигээд һүүлдэнь бодоод саашаа барилдахадаа. Но, би халтахана юугээ, внимание алдахи. Аха. Тиихэдэшье 2 балл абахи. Тии, 2 балл абахи. 2 балл абаад, тиигээд группын чемпион болоод лэ. Саашаа гараад. Европодо шууд хэдыдэхи болоо юм даа? Миртэ шууд гурбадахилаан уже. Миртэ гурбадахи болоо, а ши эндэ гурбадахи болошоходоо хайшаа шууд шадаа. Хойто жэлынь ошоод, Дагестан дээрэ хоёрдохи болоод, тиигээд первенство Европы ошоод. Хорвати гүрэн ошообди. Аха. Тэндэ гурбадахи место абааб би. Европа дээрэ гурбадахи болоош. Аха. Иигээд лэ медаль юумэнүүдые абаад, тиигээд Ага дээрэ Буряадаймнай багшын ехэ һургуулиин филиал байхадань тэндэ орожо һураад, спортфак дээрэ. Тиигээд лэ тэрэл хүүгэдөөрөө интернат соогоо бэлэдхэл юумэ хэжэ, өөр дээрээ татаад. Тэдэ хүбүүд сооһоотнай хэдүүд мүнөө гараад байнаб? Мастер ехэ болоһон хүбүүд хэн байна? Би хөөрэхэб, 10 ондо нээгдэһэн интернат. Тиигээд тиишэнь нэгэ 10 хэды, 15 хүүгэд ороомди. Арсалан Будажапов гараа, чемпион Азии. Третий призёр мира. Бадма Цырендоржиев мүнөө ММА-гаар нашалдадаг. Мүнөө Америкада байдаг. Олон хүүгэд байгаа. Мастернууд болоһон лэ даа. Но, тиигээд тэндэ Ага дээрэ хуу байдамди, Забкрай гээд Россия хүндэ хүнүүд барилдадаггүй байһан. Урдань хуу Агада һургуулияа дүүргээд лэ Улаан-Үдэшэ байгааш даа. Институт юундэ, тиигээд Улаан-Үдэдэ хуу суглараад, Бурятия гээд барилдадаг байһан. Манда 10 ондо тэрэ интернат нээгдэхэдэнь, манда Забкрай гээд барилдажа эхилээ юм даа. Тэндэ түрүүшын Бата Дараев байдаг. Байһан барилдаһан. Тэрээндэ хэн, Арсалан манда Россида ошоһон лэ даа. Тиигээд ошоходомнай Забкрай барилдадаг регион юм гү гэжэ хүнүүд хөөрэлдэн. Тиигээд. Но тэндэ олон ехэ ажал хэгдэһэн, хэн, Бата Маевич тренер, багша, Бэлиг Августович ажал хэһэн, Владимир Садышевич, президент федерации борьбы байдаг тэрэ үедэ. Но тэдэндэ лэ ехээр баярланаб. Тиимэ ажал хэһэнээ. Хуу суг иигээд лэ ажал хэхэдээ юм байна, бүтэсэтэй байна. Тэндэл бэлэдхэл хээд, наашаа ерээд, Фёдор Николаевичта бэлэдхэл хэжэ эхилээш, аха? 15 ондо наашаа ерээб би. Фёдор Николаевичта. Тиигээд Фёдор Николаевич жэл болоод бурхандаа ошоһон. Тиигээд Валерий Николаевичта ороомди манай. Фёдор Николаевичай ученикүүдынь. Тиигээд Яшар Догугай турнир дээрэ барилдахадаа, мүнөө дэлхэй гурбадахи шүүһэн Хаджи Алиев. Алиевтай барилдаһан би. Алдаан лэ даа. Гурбан период барилдаамди. Тиимэ. Һайн, сугтаа һайн барилдаамди. Но алдаан би тэрэ. Тогрул Асгаровтай олимпиадын урда уулзаамди. Яшар Догу дээрэ, турнир дээрэ. Тиигээд танай приёмоор гээд баряам би ключ. Юундэ, но, тиигээд злээ гоёор баригдаан. Хүлтэйнь, хүлтэйнь гээд прям гээд соединяагаам би. Тиихэдэмни хүлыем хазаһан. Хүлыем хазахадамни: «Ладно, үшөө хазана гүш?» гээд, үшөө шангаар гээд, вообще гээд, хүдэлхөө үлтэрэн божоогаам би. Тиихэдэмни сразу хүлыем таяан. Хүлдэнь иимэ там синяктай. Тиигээд сбор. Тэрэнэй һүүлээр 2 һара болоод, олимпиин абарга болошоо, аха? Тиигээ. Тэрэ хэды ондо болоо даа? 13. 12 ондо, олимпиадын урда. 12, 12 ондо. 12 ондо. Ярыгинай турнир дээрэ 19-тэй байхадаа гурбадахи болоһонш. Тиигээд юун гэхэ һананаб. Мүнөө иигээд тиимэ ехэ ашаал, нагрузка юумэ абахаа болёод, мүнөө иигээд, но, аалихан иигээд ажалда ябажа байгаад, иигээд барилдахаа һананаш. Тиихэдээ тон энэ карьера соогоо өөрынгөө барилдаһан дүн юумэ иигээд гаргахадаа хэр довольна гүш, үгы гү гэжэ һурахаа һананаб. Но, жаахандаа злээ ехэ юутэй юм би, мечта гэхэ гү. Но, тэрэ болотор хүрөөгүй хадаа. Хүрээгүйб, но я доволен мүнөө байһан юумэндээ. Ни о чём не сожалею. Харамсаха юумэн үгы, э? Харамсаха юумэн үгы. Но, иигээд лэ абаһан амжалтануудшни хуу байна, медаль юумэнүүд хуу байна. Тайзан гэртэтнай ошоходоо хуу хараа һэмди, тэрэниие буулгажа абаад, харагшадтаа хуу харуулхабди. Ехэ олон медальнуудтай, ехэ амжалтатай, иигээд лэ саашаа ажал юумэндэшни амжалта хүсэнэбди. Баярлаа. Тиигээд иигээд буряад хүүгэдүүдээ дэмжэжэ, бэлэдхэл дээрэнь иигээд хамһалсаад, һүүлдэнь тэмсээн юумэндэ ошоходонь баһа ябалсажа байгаа һаашни, нютагай хүүгэдүүд ехэ дуратай байха гэжэ би һананаб. Туһатайшье байха, дуратайшье байха. Сүлөөнэй байхада хотодо заал ябажа байхал даа. Мүнөөдэр бидэ айлшан ерээд байнабди. Тон һүүлшын 25-дахи ээлжээтэ. Камера. О, молодец. Иигээд 23 жэл соо барилдажа байхадашни шамайе ото дэмжэжэ, шамайе шүүхэдэшни хүхижэ, баярлажа, шүүгдэхэдэшни баһа муудажа байһан хүн ехэ олон ха юм даа. Гэртэхин, нютагайхид, сугтаа һураһан хүүгэд, хамта бэлэдхэл хэһэн хүүгэд ехэ онтоо юм байгаа һаань, хэлыш даа. Бүхы хүндэ баярые хүргэнэб. Минии карьера хаража байһан хүнүүдтэ. Ну, вообще, любителям борьбы желаю всем. Һананаб, бүхы һайниие хүсэнэб. Ну, залуу барилдаашадта. Приём хэхэдээ нэгэ бэшэ, мянгадахи хэхэ надо. Һанаан соогоо, тренировкын һүүлээр дүүрэхэдөө һанаан соогоо баһа боксёрнууд хэлэдэг гү даа, бой с тенью. Барилдаашад баһа тиихэ хэрэгтэй. Бүхы приём ухаагаараа хуу отработка хээд, тиигээд лэ. Тиигээд дүүрэхэ. Ну, бүхы хүнүүдтэ баярые хүргэнэб, һайханиие хүсэнэб. За, баярлаа, Болот. Иигээд гарыешни барижа, ехэ баяр хүргэнэбди. Манай «Бүргэд» дамжуулга харадаг үзэгшэдэй зүгһөө, бүхы барилдаашадай зүгһөө иигээд энэ ехэ ажал хэһэндэшни баяр хүргэнэбди. Тиигээд лэ саашаа шэнэ ажалда ороходоо баһа үндэр амжалтатай ябахыешни хүсэнэбди. За, иигээд лэ, хүндэтэ манай телевизор харагшад, манай мүнөөдэрэймнай «Бүргэд» дамжуулга дүүрэхэ тээшээ болобо. Тиигээд Болот Батоев энэ холын олон уласай тэмсээнүүдтэ барилдахаа болёошо һаа даа, тиигээд энээхэн тэмсээнүүдтэ болон бэлэдхэл, сурхарбаан, буряад барилдаан болон бүхы манай хэжэ байһан үйлэ хэрэгүүдтэ, нютагайнгаа найр наадануудта ябалсажа, манай «Бүргэд» дамжуулгын айлшан үшөө олон дахи болохол даа гэжэ найдан, баяртай гэжэ хэлэнэбди. Баяртай. Делай, делай своё. Пойдёт, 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 пойдёт. Да, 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 делай. Стойка! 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 Не расслабляйся! Дали ему оценку жёстко, не расслабляйся! Не расслабляйся! Округа, мастер спорта Советского Союза Владимир Жамсоевич Балданов. Ай, красавчик! Давай, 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 давай! Давай, давай! Ай, красавчик!